rake lang. Ayun na ng Ayun na, rake. ibutang na diya. Ang rake. Put it down. Put down the rake. Oh, sige. Very good. Silhig lang, silhig lang. Oh, silig lang ka, sige. Ah, Silhig na. kuya mo manilhig oy kay nangabog og kuan. Nagdula. Oh, sige, very good. Sige. Wow, nanilhig ang bata oy. Good job oy. Nalibog ka lang. Sugod.